Алагиры районы Уӕрӕсейы Ӕнӕмӕлгӕ полкы змӕлды райдыдта акци «Часовой у знамени Победы». Уый у граждайнаг ӕмӕ патриотон хъомылады ӕвдисӕн. Ӕрыгон радхӕсджытӕ ӕххӕст кӕнынц вахтӕ Уӕлахизы тырысайы цур. Кадджын мадзӕлттӕ ацыдысты Майрӕмададжы, Алагиры ӕмӕ Црауы. Фӕсивӕд рад хӕссынц Уӕлахизы тырысайы цур. Скъоладзаутӕ уый нымайынц стыр кадыл. Алчидӕр дзы хӕст у иу хъуыдыйыл, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи тох кодта, уыдоны хъӕбатырдзинадӕн рохгӕнӕн нӕй. Абон ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Знамя Победы»-мӕ уый тыххӕй не скъоладзаутимӕ ӕртымбыл стӕм, цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм раздӕры хабӕрттӕ. Фыдыбӕсты цаутӕ рох макуы уой, ӕмӕ нӕ фӕлтӕр хъуыды кӕна, чидӕриддӕр фӕмард ӕуцы хӕст, уыдонӕн сӕ ном рох макуы уа, ӕмӕ нӕ хӕс у ӕуцы фӕндаг дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, цӕмӕй мах фӕстӕ цы фӕсивӕд уой, уыдон се ппӕт дӕр зоной, цы цаутӕ цыдысты. Акци «Часовой у знамени Победы», зӕгъгӕ, райдыдта Майрӕмададжы Суаргомы хъахъхъӕнджыты музейы. 34-ӕм мотоӕхсӕн бригады тырыса дзы цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц, нымад у салдӕтты уӕлахизы нысаныл. Они прошли от Майрамадага до Берлина. А потом это знамя вернулось обратно сюда, к нам в музей. Конечно же, вы видите, вот стертость есть уже, потому что столько лет прошло, но мы с душой и сердцем относимся именно к этому, к этой знамени. Дарддӕр акци цыд Алагиры фӕндзӕм скъолайы. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ уӕндон къахдзӕфтӕгӕнгӕйӕ хӕссынц Уӕлахизы тырыса. Алагиры районы хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕны цур сӕмбырд сты скъоладзаутӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ ӕмӕ районы хицауады минӕвӕрттӕ. Иузӕрдион сты, ахӕм патриотон акцитӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ, уыцы хъуыдыйыл. Спасибо, что вы не забываете об этой победе. Спасибо, что вы помните. Действительно, эти акции нужны, их надо проводить, чтобы понимать, какими усилиями была добыта эта победа. 27 миллионов человек не вернулось с боев за нашу свободу. Уӕлахизы тырыса абон кадджынӕй ахастой Црауы скъолайы кӕрты дӕр. Хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыд 300 адӕймаджы. 143 дзы хӕсты быдырӕй нал сыздӕхтысты. Уӕлахизы тырыса у хъӕбатырдзинады нысан. Берлины Рейхстаджы бӕстыхайы сӕрыл ӕй сфидар кодтой Алексей Берест, Михаил Егоров ӕмӕ Мелитон Кантария. Йӕ кадӕн арӕзт ӕрцыд патриотон акци Ӕнӕмӕлгӕ полкы регионалон хайады хъӕппӕрисӕй. Нӕ хӕсыл нымайӕм сывӕллӕтты сӕ фыдыбӕстӕйы истори зонынмӕ разӕнгард кӕнын, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕццӕ кӕна нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад. Ахӕм акцитӕ ӕнӕмӕнг аразын хъӕуы, сидӕм алы скъоламӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Часовой у знамени Победы», зӕгъгӕ, ахӕсдзӕн 9 маймӕ. Бацархайын дзы у республикӕйы ӕппӕт районты скъоладзауты бон дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.